kelihatan. Hai guys. Nih kita mau buka ini guys. Kita mau buat ini kue ini. Ntar kita buka dulu guys. Iya guys. Wala. Nih guys, nih barang-barangnya. Terus ini apa ya guys? Nih. Tuh, kita lihat dulu ini. Oh, nih guys. Tuh, ini juga ada yang buat itu gelang juga guys. Oke, kita taruh situ dulu. Nah, aku mau buka dulu guys ini. Ya, maaf kalau nggak kelihatan ya guys. Ada beras guys. Nih guys, isinya ada apa aja tuh? Kayaknya ini kayak krim-krim bohongan gitu loh. Krim? Tuh, ini yang buat itunya tuh guys. Ini buat siapa? Ini buat siapa? Sama aja buat Elsa semua. Dari aku belum lihat itu. Oke. Nah, ini bawahannya tuh yang maaf guys. Bisa beli itu. Udah bantu ya. Iya, nggak apa-apa bantu soalnya aku juga nggak ngerti. Isyana belum bisa buka guys. Bisa sih. Bisa tapi Kalau awal. pakai gunting, pakai scissors. Kita lupa bawa scissors ya. Guys. Lupaan. Ininya di ini tutup biar kelihatan. Nah guys, itu dibantu sama Bunda. Tolong pegang ini. Oke, ini siapa nih yang sudah baru lihat sudah like nih? Siapa? Penggemarmu kali. Masa? Nah, ini apa? Frozen jadul. Bisa lihat. Ya, guys, dapat ini guys. Kayaknya yang buat ini loh, tuh. Nah ini buat apa ya guys? Nggak ada buku petunjuknya kah? Ada itu di dalam. Ini apa? Ini lem. Ya buat itu. Oh, ada di dalam. Nih guys, tuh lihat. Apa nih? Dikasih stiker. Dikasih stiker nih loh, guys. Tuh. Ya kayaknya ya. Kita guys ini. Ada. Oh, princess guys. Princess. Aduh, Mak. Tuh ya guys. Ini. Itu lindungnya tadi aku sudah lihat nih. Ya guys, ini. Ini dapat apa nih? Itu kayaknya yang buat samping-sampingnya. Ini guys, ini. No, itu ini guys. Angkatnya. Oke, cara buatnya pertama gimana? Gimana cara buat pertamanya? I don't know. Balik frozennya. Ini. Mana? Oh, kayaknya ini nih. Tuh itu dulu nih. Soalnya Ini piringannya. Ini piringnya. Oh, guys. Tapi kok lebih kecil ya? Kita taruh sini. Tuh, ini besar. Nih guys, tuh. Kayaknya kita harus itu loh. Nih. Itu mana corongnya? Kamu punya corong? Ini corong. Oh iya itu corongnya, tunjukin. Corongnya guys. Ini guys, corongnya ada 1, 2, 3 guys. Mantap. Ntar ya guys, aku mau buka dulu. Ini nanti buat yang di atas, Bu. Nah ini loh juga guys. Nih, ada ininya buat taruh itunya guys. Nih, capek. Bisa dicapit guys. Siapa nih yang like 2 nih? Siapa ya? Siapa? Ini guys, ada lem nih. Lem. Ntar ya guys. Aku cari dulu. Kok hilang 1 ya guys? Mana anak kambing saya. Oh ini nih guys, tuh ketemu guys nih. Tuh. Caranya pakai yang mana ya? Yang kecil aja deh, yang ini. Nih guys, nih. Kita mau pakai ini. Nah, ini. Wah. Ini. Nih guys. Tuh, kita buka dulu nih. Bola.